Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. All Rohingya scholar, murubbi kiram ókkol, dustó ahbab ókkol, acá gorí bála asó. Ó, yián dite asé, añárar daktor sáfor clip añí sibi dé jiya. Añí beci sinta gorí bái, yián ókkol. Añárattú de asé hár cizor mazé hékmotor estemal gorá foribó. Añára goiyá ke endilla gorí ar hotábattára hoói de, añára goiyá ke añára endilla endilla mone gorí de, añárattú honó aib nái. Hé, añára de asé maincór aib dekí, kintu wal aibu fina yián no dekí. Añárar bútore aib asé hoó de yián añára no dekí. Ruáingga cóbdo híba, íba ki lafzul jalala óiye de né? Allar sefati nam óiye de né yián? E Ruáingga cóbdo yiánolla bóli hodún hósara, hodún janor hósara, hodún mal doulotor hósara. De Uçá, uçá gadár fua gadá. Ruáingga nam yián tottú kiyólla lagibó? Tui de báca. Saudi Arabor mazé Bangladecór oboido pasport loiyóre Saudi Arob giyós. Mane, éçe zaiyóre tukurinore fun lagai diyóre Saudi Arobor mazé thikkós. Borma abi boli hoiyóre. Mane, tottú Ruáingga kiyólla lager? Tui ehón Ruáinggar nam kiyólla dór éçe? Funda fua. Ek goitte goitte ekbar decór hósara. Hoóde Ruáingga sabit gorí faijjí. Keén goródde Ruáingga yián loiyar tuáñra? Hé? Allahu Akbar. Allahu Akbar ke kiyá hoór? Tui de honó musolman noó. Ruáingga yián loiyóre keén goródde hoódde yián loiyóre tor maáre suda foribó. Ek lomboror mazé. Óine, Ruáinggar nam yián loi tor maáre suda foribó. Baade tor bóinoré, baade tor naniré, baade tor zíyoré, endilla endilla goríyoré gorá foribó. Buijjón né? E Ruáingga, Ruáingga, añára yar Ruáingga hoóde eçé céherot dahá no farir añára yar. Tottú siyara kiyólla dahá forer? Tui tor maar héçagan dahá, éçe Arobi koumoré. Tor maar héçagan daháile, hé, yá ma kulus, kulus, kulus. Eén ói zaibo, buijjón né? Éçe tor maar héçagan dahá, tuáñrattú siyara dahá no foribó. Tuáñrar endilla koumottún. Tuáñra kiyólla gene éçe dhoóñr dhoóñr gal maródde, Saudi Arob ma, e tukurinor funda fuain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián tokka nai message aní niya, fúni só ya bái. Ar bolot asó, ibá cóbbi jiya. E átiyar kiyólla dóijjili de ma sudar fua tui? Hé? Kiyólla dóijjili de tui? Ar usu hoiyére, átiyar kiyólla dóijjili de tui? Tottú Ruáinggar nam no lagile tui Bangalar hándan dóibo diri. Ibá hon anikkar fua soó na ekkána. Eça sudir báca kom. Tura goili Ruáingga koumoré hótom goijjós diri. Há? Turattú Ruáingga no laile, ma sudar fua Ruáingga namot kiyólla táikkos? Ruáingga hoiyére no solor? Ar uggúa só goru suda boiccá ódite hálar fua hála. Saudi Arab mazé hála sudir ma sudar bolot goru. Elóm foille manúic insán bonaite goru ká boinna hono óibo. E duni gorur hotá ká fúno ya. Iínor de asé mani hákikotor mazé edún de asé mani mosaib iínor sóbob óilde Borma military, e Borma military loi miliyaré Ataullah e ham goillé de. Ei funda fua bocíjja. Tor azan doiyar maaré dó sudi. Ataullar nam kiyólla dóijjos? Tor maar beçar nam kiyólla dóijjos de hálar fua hála? Baf hoi no faros, Sudanor fua. Hé? Ataullaye Bormar military loiyóre sail gorí thiañ hamaiye de tui zanos né ki? E, Ataullar hákikot ín tuáñra tukurinor funda fuainde no zano. Ataullaye nizor sombotti loiyóre, nizor sombotti loi Arkanot góille de Ruáingar hefazotolla. Sudanor fua, eça sudir magir fua, Natto Bociror maare sudi. Yián goillé de. Tura gorí fucá hamaibolla. tura gorí fuicá hamaibolla, ekkán nizor de asé cóorot óibolla, dándabazi goríbolla, e ham. Dándabazi goríbolla goillé dé noó, tor maaré sudibolla goillé dé, tor maaré Moge adde Bormaye sudedde entú basai loibolla goillé dé, ó sudanir fua. Hotá buijjón né? Ataullaye dándabazi goríbolla goillé dé noó, en sudanir fuain noó biya. E Ruáingar bútore íte ekzonoré biyaiyé dé, Gulan Córife biyaiyé dé. Cúndor gorí gúm giyé dé íba, Gulan Córif ekzone gúm giyé dé. Zedún fuain biyaiyé, edún beggún Arkanor muhábbot loi biyaiyé. Hotá buijjón né? Ami goillé diya. Toi aksoriyot maincé yíanor mazé sáñt diyé. Toi aksoriyotor musibot aibó hámaká. Aksoriyot maincé. Aksoriyot maincé sáñt no di keén goríbo? Tor maaré de héñça dós tiri féler. Ó sudanir fua, tor maálla fet fuijjé deri, tor maar giya ekkána gorí farot mikká accíl, añára beggún eçe zaitam. Kintu añáráttu bák mari ore Mokdume zodi háile, hámaká sáñt diya foribó no né? Sáñt di. Saudi Arobottún maincé aittá sáñt diyé né golot ham inor mazé. Toi ar honikor dua asé eçé, ze buhuran aibólla sail, Allah taala e buhuran yíanottún basai loi. Cúkuriya adai goro báiyain ókkol. Nashkuru lillah. Allah. E sudanir fuaindóre Saudi Arobottú zodi, Saudi Arob zodi musolman dec óile, e sudanir fuaindóre dóri dóri kotol goró, zenar fuaindóre, ítara baáni ain súde, zerfain súde, endilla héñça sudir bocir ókkolóre, endilla zenar fuaindóre, Saudi Arobottú zodi musolman hókumot óile, baccái hókumot óile, hámaká iínoré kotol goró. Kessú noó, iín zená koum, eçé Ruáingar nam diyóre soledde. Adá Bangla koum, noó Bangala, noó Ruáinga, iín Buddhist koum, Buddhist koumoré kiyá Allar pak zaga ma tuáñra zaga dór. Zabottú basaibó, cúkuriya adai goró. Golot hamor kodom no diyó. Golot hamor kodom diba, tuñí nize basi no faribá de no faribá, fura koumoré toba goríbo laibo. Ei, halar fua hala, in tor egana niki, tor koum niki, sudanir fua. E koumor, tor koum, tor maaré sudde niki re, ma sudar fua, ma suda. Halar fua hala. Golot ham honnán, sudanir fuain. Turar maaré sudedde. Bangladecor mazé party banaiyóre, ítara noó niki golot, sudanir fua tor maaré sudi, eça sudir fuain, eça sudir Mok Bormar zonom ókkol, eça sudir fuain, enka gorór, eé, forfor orka sudanir fuain, turar maaré suda foribó de no né, eça sudir fuain, eé. Sonuwaiye no uçér ma sudar fuaindór maaré sudibálla ya, halar fua halain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ítarar dóil bolot guru óno, eé? Hoddin ítare fún dibo, hoddin dase Mogore fún dibo, hoddin Bormare fún dibo, halar fua halain. Eça sudir goru sudar fuain. Kual saisila tumi ene mane ma sudar fuain ekzon duizon. Eçe giya hotol gore buli hotol, hotol óiba ari. Inor dóri rasta rasta beizzoti gorí no fare, eça sudir fuaindóre. Motoré dhorai, doro tolla no, itar saiz bari giyé de eça sudir fuaindór. Galottú zeén mone hoó en aiyé diya. Goru suda boicca hoó de itaré lati mari no fare, eça sudir fuare, ezemmar fua ezemmar. Ma sudar fuare. Eça sudir halisa sura ma sudar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Iñát ekkán voice clip sidi óiyon diya, e manúiccá totthé mata mate gasor bútore, házir nemina totthé mata gasor bútore, totthé abar di mate ne. Beci imanor komzur de manúic ibattún. Saudi Arob zominor mazé dubbar gussa hái hái iman hárai félaiye. Hórati foicá hái hái. Iranolla attack goijjíl de manúic ete. Hoóde yá Irane hoóde hánna duniyar manúic. Irane hoóde hánna ekkalla hoóde gal marer hoóde hánna ekkalla hoóde nafari hoóde eçe maze galla kum gece. Israel hoóde Amerikalla faribó né hoóde. Eé? Iran hoóde hán ekkán musolman duk dibálla, Saudi Arabor manúic duk dibálla, edún bazi gorér. Héen hoó abar dil manúic ibá. E hálar fua hála etiya. Íte endilla abas no dibo né? Íte de hono musolman no, Yuhudir fua. Ín Yuhudir fuaindor abas eri, Yuhudir fuainde honodin musolmanor fokké hotá no hoibo. Iya Iranore bage dhorama dhoradde tar baf, tar boinor nek, tar maar nek, tar zíyor nek, Amerikan, Israil, iíne bagore dhora fán gorí kiyólla dhorar? Eé? Iya ítar maa hoçé, ítar maar héça hoçé raikké, hálar fua hála aindóttun imanor komzur ói giyói de. Étolla Saudi Arabor hókumotore tuáñra rikuwec goró. Endilla endilla ziín niki Yuhudir fuain asé, iínore kotól goríbolla. Nogoríbo ítiyo. Ítiyo natto maiyafuain lagai diyé noni, iya lamai diyé noni, Allar pak zagar mazé. Ítiyo Allar pak zagar mazé natto maiyafuain lamai diyé noni, há bombi findi findi. Ítiyo nogoríbo, ítiyo Yuhudir fokké noni, Israilor fokké noni, Amerikanor fokké noni. Ítiyo iín nogoríbo, ítiyo iín lagai dite aibó de. Ítiyo hono hámaka iín musolmanor fokké hotá nohoibó. Keéne Allar pak zaga óiye, anóile hótom gorí felaitó Allaye. Hotá buijjó né? Cúkuriya báiyain. Assalamu alaikum.